dole na, nie wiem, 1600. Wypiekli.
Uwaga, zamykam. Witam wszystkich w wagoniku kolei liniowej na Kasprowie. Aby każdy mógł dobrze zobaczyć górskie atrakcje i widoki, proszę przepuścić dzieci, osoby niepełnosprawne i kobiety w ciąży jak najbliżej okien, gdzie dostępne są także miejsca siedzące. Welcome everyone to the cable car to Kasprowy View. To make sure that everyone can see the mountain attractions and views, please let the children remove their activities and equipment to stand as close to the windows as possible when seats are Ruszamy w drogę. Trzymajcie się Państwo tego, a jazda będzie bezpieczna. Wagonik zjeżdżający na Kasprowy będzie się dawał naturalne, a w drodze bezpieczne. Please hold on to the railings and the ride will be safe. The cars will rock a little when going down the bridge pillar. It's natural and completely safe. Czas wyjrzeć za okno. W dole wagonika rozpościera się Dolina Bystrej. Te leżące po lewej stronie drzewa to efekt niezapomnianego wiatru halnego, jaki z rekordową prędkością wiał w 2013 roku. Wiatromierze pokazały wówczas ponad 270 km na godzinę. Time to look out the window. Below the car stretches the Bista Valley. Those trees lying on the ground to your left are the result of an unforgettable mountain road built in 2013 with record speed. The wind meters then showed over 270 km per hour. Po prawej, nieco ukryte w drzewach, zobaczycie zabudowania klasztoru sióstr Albertyny. Zbudowano je ponad 100 lat temu. Początkowo składały się jedynie z kaplicy i pustelni założyciela zgromadzenia brata Alberta. Kanonizacji brata Alberta dokonał papież Jan Paweł II, który jeszcze jako Karol Wojtyła często gościł w klasztorze. Pamiątki związane z jego wycieczkami po Tatrach można oglądać w budynku górnej stacji Kasprowy View. On your right, somewhat hidden among the trees, you can see the buildings of the Albertine Sisters Monastery. They were built over 100 years ago. At first, they only included the chapel and the hermitage of the congregation's founder, Brother Albert. Brother Albert was canonized by Pope John Paul II, who, still as Karol Wojtyła, would often stay at the convent. Souvenirs related to his trips around Tatras can be seen in the upper station building at Kasprowy View. Ten budynek na polanie po prawej to hotel górski Kalatów. Schronisko jest odwiedzane przez cały rok. Wiosną panują tutaj ławy i lotusy. Bardzo dobrze widać jest z wagonika kolei. Pamiętajcie, że są one podomrowe. That building on the clearing to your right is Hotel Górski Kalatówki. The hostel is visited all year round. In spring, the crocus fields bloom here. They are very well seen from the railway cart. Please bear in mind that they are subject to protection. Tatry to jedyne w Polsce pasmo górskie o charakterze alpejskim. Jednak w porównaniu z Alpami zajmują naprawdę niewielką powierzchnię. Długość taczańskiego pasma, mierzona w linii prostej, wynosi nieco ponad 50 km, a jego szerokość nie przekracza 20. Mimo że Tatry zajmują tak niewielką powierzchnię, są pod wieloma względami wyjątkowe. Ich zróżnicowany krajobraz i unikatowa przyroda, chroniona w granicach Tatrzańskiego Parku Narodowego, zachwyca co roku miliony turystów. The Tatra Mountains are the only alpine mountain range in Poland. However, compared to the Alps, they occupy a rather small area. The length of the Tatra range, measured in a straight line, is just over 50 kilometers, and its width does not exceed 20. Although the Tatras occupy such a small area, they are unique in many respects. Their diverse landscape and unique nature, protected within the limits of the Tatra National Park, delight millions of tourists every year. Po prawej stronie widać łagodne, porośnięte szczyty. To Tatry Zachodnie. Mają one w większości charakter łagodny.
jaśnieją urwiste ściany skał. Ten rozległy szczyt skalny po prawej stronie skrzyża, przypominający postać śpiącego rycerza, łatwo rozpoznać z Zakopanego. To oczywiście Giewont. Na lewo od Giewontu znajdziecie czerwone wiery, których nazwa pochodzi od koloru traw porastających z boczy. To za nimi znajdują się Dolina Kościeliska, a dalej Chowołowska, które są wymarzonymi miejscem na długie spacery. On your right, you can see gentle, overgrown peaks. It is the Western Tatras. They are usually gentle ridges overgrown with grass. Here and there, however, you can see rugged rock walls shining through. This vast rocky peak on the right with a cross on top of it, resembling the figure of a sleeping knight, is easy to recognize from Zakopane. It is, of course, Giewont. To the left of Giewont, you will find Czerwone Wierchy. Behind them, there is the Kościeliska Valley, and further, Chowołowska Valley, which are the perfect place for long walks. I tak dotarliśmy do stacji pośredniej na Myślińskich Turach. Tutaj, jak tylko zatrzyma się wagonik, przejdziemy na drugą stronę budynku, by ruszyć drugim wagonem na Gazpromu Wiener. And soon, we have reached the intermediate station at Myślińskie Tury. Here, as soon as the cart stops, we will go to the other side of the building to take the second cart to Zastrowie, towards the Park Tatras. Dziękuję bardzo, przechodzimy do drugiego wagoniku. That way. Skoro już tu jesteś. Idziemy. No widzę właśnie. Czyli musi być spory lód, który jest tak naszego. Rozkręca się teraz jak szurnie teraz. Oj, Wysiłek się opłacił. 15 marca 1936 roku pierwszy srebrny wagonik pokonał trasę z Kuźnic na Kasprowie. Welcome back to your journey to Kasprowy. Please remember to hold on to the railings and take a good spot. You probably wonder why we switched to the second part. This is all because of the route that turns slightly to the left. The cableway can only move in a straight line, hence the need to build an intermediate station at Myślińskie Tury. The history of the Kasprowy cableway is very interesting. Its creation was initiated by Alexander Lobkowski
Tatry wysokie mają wygląd typowo alpejski. Szczyty są strzeliste i trudno dostępne. This section of the route also has many attractions. Ahead of you are the high Tatas. In contrast to the western Tatas, the high Tatas have a typical alpine look. The peaks are soaring and hard to reach. Pierwsi narciarze pojawią się w Tatrach ponad 100 lat temu. Prawie od razu zapragnęli emocjonujących zjazdów najtrudniejszymi czasem. W 1939 roku w Zakopanem zorganizowano Mistrzostwa Świata. Na Kasprowym odbył się bieg zjazdowy. Mężczyźni startowali ze szczytu. Start kobiet znajdował się 150 metrów niżej. Po II wojnie światowej popularność Kasprowego wśród narciarzy wzrosła. W latach 60. oddano do użytku dwie koleje krzesełkowe. W Dolinie Goryczkowej i Dolinie Gąsienicy. The first skiers came to the Tatas over 100 years ago, and almost immediately they wished for exciting rides down the most difficult routes. In 1939, the World Championships were organized in Zakopane. There was a downhill skiing run on Kasprowy. Men would start from the top, women's start was 150 meters early. Following the Second World War, the mountain Kasprowy skiers increased. In the 1960s, two chairlifts were put into use in the Goryczkowa Valley and the Gąsienicowa Valley. W górach często można spotkać tatrzańskich gospodarzy. Przyglądajcie się uważnie skalnym półkom, może zobaczycie skaczące kozice. W tym terenie zdarza się też, że pojawiają się liście, czyli niedźwiedzie brunatne, największe europejskie drapieżniki. In the mountains, you can often meet Tatra farmers. Take a closer look at the rock shelves, and perhaps you'll see jumping chamois. Bears also appear in this area from time to time, mainly brown bears, the largest European predators. Nie wiedział, że na szczycie czekają na niego niemieccy żołnierze. Jak tylko się zorientował, przypiął narty i wyskoczył z wagónika w stronę Świetnie jeździł, które psy nie miały z nim żadnej szansy. Takich opowieści i legend o Kasprowym wierchu jest mnóstwo. On your right, you will notice a characteristic protruding rock. This is the so-called finger. During the war, Józef Wisłański, a skier and a camping here, rode up the cable to set out for Czechoslovakia. He was not aware that German soldiers were hiding in the hotel. As soon as he realized, he fastened his skis and jumped out of the field into a steep hill. He was an excellent skier, so German birds and dogs had no troubles with him. And he was not used to Po wyjściu z peronu, w sklepowej stacji znajdziecie fajne pamiątki ubrania z kolekcji swojego Kasprowego wierchu oraz płytę zespół pieśni i tańca z Zakopane oraz Alpy. Nie zapomnijcie naszego sklepu przechodowego. is Kasprowy. It has a height of 1,987 meters above sea level. As soon as you walk to the Warsaw Station building, you can find signs of roads from Kasprowy. Don't forget to visit our store, the 40th Freeway Factorynica. Więc Państwo, którzy ze mną się bawicie, zapraszamy na ekspedycję poziom 1959. Przechodząc w prawo, przejdziecie na taras widokowy. Przy słonecznym pójdziecie na wszystkie zapomniany widok na tatrzańskie Listen later. Listen later. znajdziecie wysokogórskie obserwatorium. Za przypomnienia, nasza wspólna podróż z powrotem jest później w najszybszym zaopatrzeniu półtorej godziny. Pamiętajcie, by sprawdzić poziom zjazdu kolejnego. Want to another continent? Przechodzimy w lewo od razu do południa.
Chcę widzieć, jak kiedyś.